kasih. Saya percaya format diskusi kita dan bersambung bisa sekadar pengantar. Dan saya mendengar cetusan hati nurani bukan saja dari pimpinan Pakatan Rakyat kawan-kawan di sini, tapi juga dari berbagai NGO yang melahirkan rasa gusar kerana ketiadaan kenyataan tegas pimpinan negara yang sudah diketahui, tetapi kurang seolah-olah lemah di kalangan pimpinan Pakatan Rakyat sendiri. Saya ingin beri jaminan insya-Allah kita akan teruskan wacana segar ini, terutama dalam pembicaraan pada hari ini, kerana rusingnya kita, kerana meningkatnya pergeseran perkauman dan sikap melampau agama yang menimbulkan kebimbangan rakyat terbanyak. Pemerintah tampak lemah, enggan membendung atau membanterasnya. Malah ada kepercayaan, dan kepercayaan ini mengesabah bahawa mereka juga turut secara langsung atau tidak menghasut dan mengapi-apikan sentimen berleluasa dan mendapat dukungan moral dan dana dari pemerintah. Isu kaum dan agama diperalatkan, tapi kita harus ulang pendirian kita, mengungkap kenyataan Al-Quran bahwa kita dijadikan dari lelaki, wanita, kaum dan kabilah untuk dita'arafu atau kenal. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Tapi saya nak menggunakan kesempatan ini kerana kehadiran bukan saja bersaudara berbagai kaum dan agama, melihat perbedaan ketara di antara anjuran Islam dengan takrif Islam yang digunakan pakai oleh kelompok terlampau ini. Selain pada ayat ini yang saya bacakan tadi, hadis Nabi Muhammad, ya ayuhan nas inna rabbakum wahid wa inna abakum wahid ala la fadlu li arabi ala a'jami wala li ajami ala arabi wala li ahmarin ala aswadin wala aswadin ala ahmarin illa bittaqwa. Yang bermaksud, ya, wahai manusia, Tuhan kamu satu, Bapa kamu satu, yaitu Adam. Orang Arab tidak lebih mulia daripada bukan Arab. Orang Ajam atau bukan Arab tidak lebih mulia daripada orang Arab. Orang berkulit merah-merahan tidak lebih istimewa daripada orang kulit hitam. Orang kulit hitam tidak melebihi orang kulit merah, kecuali dasarnya ketakwaan kepada Allah. Dalam satu riwayat lain, Abu Dzar menghina Bilal bin Rabah yang berasal dari Ethiopia, Habasyah, yang hitam legam. Dia panggilnya Bilal, ya ibn Sauda, wahai anak wanita kulit hitam. Bila perkara ini diadu kepada Rasulullah, Rasulullah menegur dengan tegas dengan berkata kepada Abu Dzar, apakah kamu menghina Bilal tentang ibunya? Dan Abu Dzar yang hitam bekas hamba itu diangkat sebagai keluarga Rasul. Bedakan pengetahuan dan pahaman Islam ini dengan amanah yang kita sedang saksikan di negara kita. Ada percanggahan yang amat ketara. Sebab itu kita harus bukan sekadar melahirkan keprihatinan, tetapi mengangkat semula ajaran murni Islam, prinsip moral universal atau segregat mengenai karamah insaniyah, kemuliaan darjat insan yang merentasi kaum, warna kulit, kepercayaan atau jantina atau gender. Kita menentang sebarang tindakan yang menyekat kebebasan beragama kerana ia pada keyakinan kami bertentangan dengan
Islam itu sendiri. Kebebasan agama adalah satu ajaran penting, asasi Islam. Saya seperti biasa berteman-teman dan bulan Ramadan banyak mengimbau semula beberapa ayat Quran sebagai amalan harian. Mengutip naskah Quran yang saya pegang sudah puluhan tahun. Membaca semula surah Al-Kafirun, lakum dinukum waliyadin, yang selalu digunakan. Agama kamu, agama kami. Tapi tafsiran biasa maknanya jangan berkawan. Kami dengan kamu itu beda besar. Tetapi saya baca tafsir yang saya catat mungkin 30 tahun yang lalu, tafsir Maudu'i Thematic Commentary oleh Muhammad Al-Ghazali. Apa dia kata dia? Surah tersebut melakar satu prinsip utama hubungan antara bangsa. Iktiraf semua agama, anjur semangat kejiranan, dan dialog yang berterusan. Sebab itu kita tidak mungkin dapat bersetuju dengan tindakan merampas Injil, Bible. Dan yang terbaru, mengganggu majlis perkahwinan dan merampas mayat. Maka kita anjurkan di kalangan masyarakat, NGO dan pakatan, dan mengajak semua pihak termasuk kerajaan mengadakan kebijakan awam agama, public policy on religion. Kita tidak pertikai, malah tetap bertahan kedudukan Islam sebagai agama persekutuan. Malah kerajaan-kerajaan negeri di bawah pakatan termasuk Pulau Pinang memang diketahui menambah peruntukan kepada kegiatan Islam berjalan masjid dan dakwah. Tetapi ada suatu perkembangan yang saya ditegur oleh Abiga kerana tidak menyebut dan menjawab dengan tegas, yaitu soal Islam dan sekularisme. Terutama bila wacana ini nampak kian berkembang di negara kita. Satu pihak mau melihat Malaysia sebagai negara Islam, walaupun rasuah merebak, kezaliman wujud, undang-undang rakus ada, sikap perkauman yang semuanya bercanggah dengan akar hujah Islam yang tidak memboleh dan melayakkan kita untuk menggelar negara itu Islam. Satu pihak lain mau pertahankan aspek kemurnian sekuler di negara kita. Saya melihat wajib kita teruskan wacana ini secara segar dan sehat, berlandaskan ilmu. Namun kita tidak boleh terheret untuk melihat ini seolah-olah pertembungan di antara label atau slogan Islam dan sekularisme. Tidak boleh simplistik. Kerana persoalan negara tidak selesai dengan label negara ini sekular atau label negara ini Islam. Di kalangan Islamis, gerakan Islam, Harakah Islamiyah, MIDI Presiden Habib pun ada, yang mengungkapkan slogan Al-Islam huwa hal, Islam adalah penyelesaian. Tetapi harus dikembangkan untuk kupas bagaimana jaminan perlembagaan tentang hak asasi manusia, pembinaan institusi, keperluan imbangan kuasa, undang-undang yang berteraskan prinsip keadilan dan kesaksamaan, kebijakan ekonomi, sosial, dasar luar, rangsangan terhadap kebebasan berfikir dan berkarya, hak wanita, hak minoriti, alam sekitar. Ini isu yang harus dibicara dan dirumuskan. Kalau tidak, slogan yang sama digunakan pakai oleh Taliban yang mendakwa melaksanakan syariat, dalam masa yang sama menghancurkan patung Buddha di Bamiyan, menutup sekolah wanita, melarang permainan layang-layang. Sebab itu harus ada usaha untuk terus membahaskan baik negara Islam atau sekular berdasarkan ilmu dan hujah yang tenang.
Tetapi saya juga mau mengajak kawan-kawan yang mau menegaskan tentang sekularisme supaya mengajak meneruskan perbincangan dan memahami mengapa sebahagian dari umat Islam itu sangsi sekali dengan aliran sekularisme. Kerana pengalaman negara-negara Arab dan negara Islam itu dijajah, kemudian diperintah oleh golongan yang sekular, yang paling otokratik dan diktator dan zalim. Mustafa Kemal di Turki, bapak sekularisme modern di dunia Islam, tetapi juga yang paling tidak demokratik, yang menggunakan kekuatan tentera untuk menindas kebangkitan rakyat. Dalam sejarah masyarakat modern Islam, tidak ada tokoh sekular yang demokratik. Soekarno di Indonesia hijack demokrasi, apa jadi guided demokrasi. Jamal Abdel Nasser di Mesir, Saddam Hussein di Iraq, Hafez al-Assad di Syria, Husni Mubarak di Mesir, semuanya sekular, semuanya diktators. Sebab itu harus dibicara makna dan amalan dan prinsip kebebasan, demokrasi dan keadilan. Banyak jenayah dilakukan oleh pemimpin-pemimpin agama, termasuk perang agama, tetapi tidak ada tolak bandingnya dengan pembunuhan dan kekejaman yang maha besar dalam sejarah di bawah Hitler, Stalin dan Mao Zedong. Sebab itu bagi kami permasalahannya ialah kebebasan dan demokrasi. Sama ada negara dipacu untuk mengelakkan berlakunya kesenjangan dan berterusan atau tidak. Sama ada prinsip kebebasan agama dipertahankan atau tidak. Termasuklah jaminan hak wanita. Jadi orang mau menggelar ini demokrasi sekular, demokrasi Islam, saya tidak mau rumuskan. Saya mau pertahankan prinsip yang menjadi dasar dalam pelbagai negara kita. Harus bebas, harus ada kebebasan agama, media, badan kehakiman yang bebas, dan dasar ekonomi yang menjana pertumbuhan dan menjamin keadilan. Dalam konteks ini saya ingin memaklumkan bahwa dengan kerjasama Habib Vicente di Indonesia dan SETA di Turki, Rasya Kanusi di Tunisia, dan Sasakawa Peace Foundation, kami dah mulakan inisiatif forum antarabangsa untuk Muslim Demokrat Muslim, dan ini nampak berkembang sebagai suatu yang lebih positif untuk mengajak masyarakat Islam terutamanya dengan penyertaan bukan Islam, bahawa masa depan harus dijamin melalui tata kelola dan agenda ekonomi, agenda sosial, agenda pendidikan, agenda antarabangsa yang menjurus pada mengangkat martabat rakyat. Saya tidak elak daripada bicara soal hudud, dan saya cuba nak bawa agenda ini, dan saya akan ulang dalam bahasa Inggris sebentar tadi terjemahannya dan rumusannya. Sebab itu kita harus guna dan manfaatkan ini untuk menanyakan apakah yang harus diutamakan. Agenda bantras kemiskinan, prasarana pendidikan, kesenjangan pendapatan antara miskin dan kaya, kezaliman, atau pelaksanaan satu aspek hukum dari syariah. Itu soalan. Apakah pelaksanaan dilakukan secara taklid, mengambil beberapa komponen atau aspek pemahaman hukum Islam, atau membuka ruang untuk perbicaraan yang lebih bebas, ijtihad yang dianjurkan oleh Muhammad Iqbal. Apakah wajar kita gunakan pendekatan madrasah ra'yu berasaskan nakli dan akli untuk memenuhi keperluan semasa berlandaskan maqasid syariah? Hal ini harus dilakukan dengan sebaiknya.